Make sure awak betul-betul faham topik 7 sebab nanti kita nak masuk topik 8. The things are actually related to one another. Okay, so please kalau tak faham just tanya saja. Alright? Okay. Okay. So ini question 1. Alright. Okay, so kalau you tengok dekat sini, Sri Pulas Enterprise is an exclusive clothing distributor with custom order. Okay, so dekat situ saja dia dah bagi kamu satu clue lah that the company is actually using job order costing sebab dia buat order based on custom orders. Okay, so the business is also using normal costing system. Okay, so bila kita nampak perkataan normal costing system tu kita faham, alright, we are going to use the applied manufacturing overhead. Okay, so di atas tu dia bagi kamu maklumat the estimated annual factory overhead. Okay, so dia bagi dekat sini the MOH is 60,000 and the direct labor hours used is 12,000 hours. Okay, so yang ni are all estimated figures lah. Your 60,000 and also 12,000 ni estimated figures. So yang ni kita faham when you are given the estimated figures, normally kita akan guna untuk kira POR. Okay, alright. So sepanjang bulan Februari, dia ada 3 order. 3 order, that means 3 different jobs. Alright, okay, you need to understand untuk job order costing, okay, setiap job ni akan ada pengiraan costing yang berbeza. Alright, so that means when you are required to calculate the cost for each job, you akan kira satu-satulah, okay, based on the job given. Alright, okay, tapi kamu kena faham, all these 3 jobs, costing dia will be accumulated towards the end of the month. And dia akan jadi total cost untuk syarikat Sri Pulas. Okay, so bila kita nak kira total cost, we are actually referring to job X campur job Y campur job Z. Okay, it's not job X saja atau job Y saja atau job Z saja. Cuma you kena faham kilang ni dia jalan serentak, okay, tapi dia buat order untuk 3 pesanan yang berbeza. Okay, tapi costing dia sepanjang bulan Februari meaning accumulate lah X, Y and Z. Okay, so bila kita buat adjusting entries for this college, okay, kita how to say, kita akan kira based on total, right? We are not doing the over applied or under applied for each. Alright, so kalau kata you nak kira untuk satu-satu, let's say you nak kira over apply, under apply untuk X, untuk Y and untuk Z, towards the end of your calculations, you need to combine all 3. Okay, sebab bila kita buat adjusting entries, kita cuma ada satu journal saja, one set of journal sahaja. Okay, so that means you need to, towards the end of the process, awak akan kena campur 3 cost ni. Sebab kita kena faham, you kena faham sebenarnya, you mengira cost yang ditanggung oleh Sri Pulas Enterprise for that February. Okay, kita bukan hanya kira satu-satu kerja, tapi kita kira untuk 1 bulan untuk satu company yang sama. It's just that cara nak kira job X dan job Y dan job Z berbeza sebab dia ada custom order sendiri. That means kalau kata labor hours X tak akan sama dengan Y, tak akan sama dengan Z. Okay, direct material pun tak akan sama. Direct labor also will be different. Okay, because it is job order costing. Tapi kalau nanti you masuk chapter 8, which is process costing, dia buat produk yang seragam, kita tak ada masalah nak asing X, Y, Z sebab dia memang akan dikira serentak. Okay, so you need to understand dulu apa maksud job order costing. So there's no such thing as calculating all the jobs separately and buat journal nanti bukan you ada 3 pairs of journals, you actually cuma ada satu saja for the whole production. That means towards the end nanti semua kita akan campur. Okay, sebab tu pengiraan untuk job order costing tu, Madam suruh kamu buat dalam table.
So that bila di hujung daripada table tu, you can total up everything and that amount will be transferred into your journal. Okay, alright. So dekat bawah soalan ni dia bagi kamu actual manufacturing overhead for February, which is 3,700. Okay, soalan minta kita kira total cost untuk X, total cost untuk Y, and total cost untuk Z. Okay, and we are supposed to calculate over applied or under applied. This one can be calculated separately, but nanti towards the end we will combine. Okay, sebab kita akan prepare journal untuk adjust the over applied or under applied to our COGS. Okay, alright. So kalau you tengok dekat sini, dia guna direct labor hours as dia punya basis for the POR. Okay, so the first thing that you need to do is calculate dulu POR. Okay, so POR dia ialah the estimated MOH which is 60,000. Kita akan bahagi dengan 12,000. Okay, direct labor hours. Alright, so the total cost for job X, job Y and job Z ialah RM5 setiap direct labor hours. Okay, so this is the first step lah. You akan calculate dulu POR. Then only baru awak boleh kira total cost for each job. Saya dah mention hari tu dalam kelas, I won't accept any other answers beside doing the calculations in a form of a table. Okay, so bila you kira cost untuk X, untuk Y and untuk Z, make sure you have this kind of table. Okay, alright. Dan dalam soalan, kalau kamu tengok, kita ada beginning work inventory, beginning WIP. Okay, so bila ada beginning WIP, that will also be calculated into the table. Alright, so kita ada job X, job Y, and job Z. Okay, so you ada beginning WIP, kita akan masukkan. Alright, kita akan masukkan nilai untuk direct material. Okay, madam, kalau I letak RM, boleh, Rian, no problem. Alright. Okay, and then direct labor. Okay, apply MOH ni madam tak tunjuk pun pengiraan sebab the table itself is already working. Okay, jalan kerja lagi. So this is actually jam buruh tadi sebab your direct labor hours you ada 250 untuk X. Okay, 200 untuk Y, 180 untuk Z. So you nak dapat apply MOH tu, yang ini awak cuma darab dengan 5 kan? So ini pun darab dengan 5, ini pun darab dengan 5. Okay, that's why you come out with the 1,250, 1,900. Okay, I akan total the table di sebelah kanan dan juga di sebelah bawah. Okay, okay, yang ni you must remember whenever you do your answers for topic 7, make sure table costing tu kita akan kira total di sebelah kanan di sini dan juga total di sebelah bawah. Kenapa? Sebab total di sebelah kanan ni, nilai ni saya akan guna sekiranya saya nak buat journal. So I tak perlulah terhegi-hegi nak kira kemudian. I already calculated in the table, so I just take the numbers and put into my journal. Okay, and dekat bawah ni pun, nilai total ni akan memudahkan you kalau you nak kira job yang dah siap and job yang masih pending. Okay, that means kita nak kira your finished goods inventory and your ending work in process inventory. Sebab daripada tiga-tiga jobs ni mungkin ada satu job yang tak siap lagi bulan Februari, tapi X dan Y dah siap contohnya. So X dan Y will be your finished goods inventory. So kita boleh campur je lah 9,550 ni campur dengan 7,200. Kalau soalan tu tanyalah. In this question dia tak tanya. Okay. Tapi kalau saya nak kira ending WIP, let's say Z tak siap lagi. So how much is my ending WIP? I dah tak payah kira asing, I boleh terus ambil daripada table. So that is why when you do the calculations in the table, okay, it's very important to total up sebelah kanan, okay, dan juga di bahagian bawah. Alright, okay, now we are going to do the adjusting entries, okay, but before that, we need to calculate whether you are getting an over applied ataupun under applied. Okay, kalau kamu tengok dalam soalan, dia just bagi kamu satu saja, actual manufacturing overhead.
Okay, so actual manufacturing overhead ni you kena faham. This is not for X, not for Y and not for Z. Tapi dia is for the whole production throughout February for Sri Pulas. So that means that is already accumulated for semua kerja yang dia buat dalam bulan February. Okay, so you akan banding the actual manufacturing overhead ni dengan applied manufacturing overhead di mana kita akan accumulate all the three jobs. Okay, so your applied manufacturing overhead tu will be 1,250 plus 1,000, okay, plus 900. Okay, the one that Madam Merah kan ni. Yang ni you akan campur to get your applied manufacturing overhead overall. We are not doing it for certain job sebab soalan ni tak mention specifically. Ada setengah soalan dia suruh kamu kira for job X, for job Y. Okay, yang tu understood you kira satu-satu. Tapi kita kena faham kalau dia tak mention secara spesifik, that means we are supposed to calculate the whole month of February punya manufacturing cost. Okay, so your applied overhead for February will be 3,150. Okay, your actual is 3,700. Okay, kalau you buat table macam kita buat dekat topik 5, lebih cantik lah. Okay, yang ni without table pun I still can see and I still can compare. Okay, so from here, Madam akan dapat under applied MOH by 550. Under applied, that means nilai tu, Madam will add up to my COGS. Okay, so in my journal, that will be 550 for debit COGS and credit manufacturing overhead. Dia minta prepare journal, dia tak suruh omit explanation. That means your explanation dekat bawah ni, in bracket ni, wajib ada. There's mark given here as well. Okay, and we are doing it for the end of February. That means your adjusting entries mesti ada tarikh February 28, 2013. Okay, yang ni dah belajar semester 1 buat adjusting entries. So kita tahu bila diberi tarikh, you tahu tarikh adjustment ialah tarikh terakhir dalam bulan adjusting entries tersebut. So you just masukkan tarikh. So tarikh ada markah, COGS satu tick, manufacturing overhead satu tick, the explanation in the bracket is one tick, 550 satu tick, satu tick. Okay, so that is for number 3. Okay, ada soalan nak tanya? You have anything to ask? Untuk soalan 1? Tak ada? Faham ya? Okay. Ya. Yeah. Alright. Dekat chat. Okay, dekat chat pun tak ada. Okay, so Madam proceed with the second question. Okay, nombor 1 clear. Okay, nombor 2. Okay, Akfa manufacturing guna job order costing. Okay, and then the manufacturing process involves 2 departments. Okay, so department ni dia still akan combine sebab department ni dia pembahagian tugas saja untuk hasilkan satu produk. Sebab in each order atau each product yang dia buat, mestilah kena cut, lepas tu kena prepare. So the costing for both departments will be accumulated to get the total cost for the product. Okay, so sekarang ni bila kita ada order untuk job Z14, okay, yang ni kita punya order Z14. So bila awak kira cost untuk Z14 with this table, that means kita akan campur semua. Sebab kalau you buat cutting department je, barang you tak siap. Sebab dia tak pindah ke preparing department. Department ni is still in the same factory doing the same product. Okay, cuma kita takkan suruh satu orang tu buat semua benda sampai siap lah. Sebab dia mestilah ikut dia punya pengkhususan, right?
Okay, so these are the items, these are the data untuk 500 unit yang disiapkan. Okay, so this will be your completed unit. Okay, alright. And then dia dah bagi dekat bawah tu the manufacturing overhead for each. Okay, kenapa dia bagi manufacturing overhead for each? Sebab kalau you baca soalan sampai bawah, okay, the company decides the overhead rate for cutting department to use machine hours basis and preparing department to use direct labor cost basis. Okay, sebab apa dia asing? Sebab untuk pengiraan MOH, department tu menggunakan basis yang berbeza. Okay, so bila basis berbeza, you kena asing dululah sebab kita nak kira dia punya applied manufacturing overhead. And then towards the end, kita akan combine to get the total cost for job Z14. Okay, so yang di bawah ni dia bagi kamu ialah estimated annual budget. So estimated annual budget, that means this is for your POR calculations. So table bawah ni saya akan guna untuk kira my POR. Okay, so nak kira POR, we will be using this table lah. Alright, ini untuk kira POR. Okay, so di bawah tu kamu tengok, kita akan siapkan 500 unit. Tapi out of that 500, hanya 300 sahaja yang akan dihantar kepada customer. That means from WIP, dia akan keluar ke finished goods sebanyak 500 unit. Tapi dari finished goods, dia gerak ke COGS hanya sebanyak 300 unit saja. That means 200 units lagi masih ada dekat store, tak dijual. Okay. And the agreed selling price is 150% from the production cost and paid in cash. Okay, so your sales is in cash amount. Okay, tapi sebelum nak dapatkan harga jualan, kita akan kena cari dululah the cost per unit so that we are able to multiply dengan 300 unit tadi. Okay, sebab kita nak dapatkan harga cost barang untuk dijual. Alright, so bila kamu buat catatan untuk sales, dalam job order costing, you kena ingat, we are now using normal costing system. So bila kita guna normal costing system, we are actually using perpetual system for inventory as well. So bila guna perpetual system for inventory, catatan journal, samalah macam apa you belajar semester 1 untuk topik inventory. For the perpetual system, journal. Okay, alright. Yang warna merah dekat atas ni, okay, manufacturing overhead consists of 40%, okay, of expenses payable and 60% of expired insurance. Expired insurance, that means prepaid insurance yang telah matured, yang telah digunakan. Okay, apa tujuan dia bagi awak maklumat ni? Sebab nanti awak kena buat journal. So bila buat journal, you need to declare the actual MOH. This is actually your actual MOH. So bila kita nak buat catatan untuk actual MOH, you kena catat berdasarkan ledger, apa nama accounts tadi. So you need to know lah manufacturing overhead ni terdiri daripada apa. Sebab dia bagi tu dalam jumlah. So kita kena asingkan 40 for expenses payable, 60% for expired insurance. Okay, alright, so now we are going to calculate the POR. And then kita akan calculate total cost for Z14. That means you have a table for that. Lepas tu kita akan kira selling price per unit. And then kita akan buat related journal entries. Okay, bila you baca related journal entries, kamu kena go back to your learning outcomes. Apa yang kita belajar dalam topik 7? Dalam topik 7, you belajar, you akan beli bahan mentah, proses bahan mentah menjadi barang siap, dah siap jual kepada customer, lepas dah jual pada customer, perlu buat adjustment sekiranya MOH kamu ada under applied or over applied. Okay, so bila dia kata prepare the related journal entries related to topic 7, that means saya akan catat apa saja yang ada dalam soalan bermula daripada dia beli sampai over applied or under applied manufacturing overhead. Okay, so kita tengoklah kesesuaian dengan soalan, perlu tak catat semua atau catat yang berkaitan saja. So you need to read the question carefully. Okay, and then the last one, you need to prepare the T accounts sebab nak tunjukkan work
in process. Work in process, that means kerja yang masih belum siap. Okay, alright. So now we are going to calculate the POR sebab you ada dua department yang berbeza. So your cutting department, okay, dia dah bagi tahu tadi, your cutting department is using machine hours. So kita ambil 156, 170 divide by 6,790. This is your machine hours as the basis. So kita dapat RM23 per machine hours for cutting department. Okay, and then for preparing department, kita akan, sebab dia guna direct labor cost, right? So bila dia guna direct labor cost, your POR must be in a percentage form. So your MOH dia bagi dalam table tadi is 1,664,000. Kita punya basis is direct labor cost. So in the table is 520. Okay. Untuk orang yang terpinga-pinga, Madam guna figure dari sini. This is my estimated overhead and this is my estimated direct labor hours. Okay, alright. So I get my POR of 320% sebab kita darab dengan 100%. Okay, this is direct labor cost. So the answers must be in percentage form. Okay, so ini untuk POR dulu. Okay, now dia suruh kamu kira total cost for Z14. So untuk total cost for Z14, okay, I am going to combine semua di hujung. Alright, so direct material is 4,300, preparing department is 3,000, so total direct material ialah 7,300. Okay, direct labor is 4,774. Okay, applied OH untuk cutting department. Okay, so tadi you dapat RM23 kan? Alright, yang ni you dapat 320%. So ini ialah machine hours, yang ni ialah direct labor cost. So RM23 ni, alright, kita akan dapat, kita akan darab dengan 62, right? Okay, that's how you get 1426 for your applied MOH. Okay, and for preparing department, sebab kita guna direct labor cost, so 320%, saya akan darab dengan 4,500. Okay, so saya akan dapat RM14,400. So total OH overall for the job, ini untuk job Z14 ya. So MOH dia ialah 15,826. So ini total for each department and this is total overall. Okay, kalau you tengok dalam table, Madam cuma list down direct material, direct labor and applied MOH sahaja. I don't put any WIP, beginning WIP sebab dalam soalan tak ada pun. So bila tak ada, abaikan terus. Just put the table for direct material, direct labor and applied MOH. Okay? Alright. So now, you are supposed to calculate the selling price per unit. Okay, nampak macam, how lah you do this actually. Table ni awak boleh panjangkan sikit sebenarnya. Sebab this is total overall. Tapi kita faham, Z14 ni, dia akan siapkan 500 unit barang. Okay, so cost untuk satu unit ialah 32,400 ni tadi. Okay, sorry, I just perlu darabkan sahaja. I perlu bahagi sahaja dengan 500 unit yang akan siap. Okay, so untuk satu unit, the cost untuk satu unit is actually RM64.80. Okay, so itu modal dia. Tapi saya akan jual 150% markup daripada cost. Okay, so saya darab sajalah dengan 150%. So my selling price will be RM97.20.
Yang ni nanti saya akan guna semasa saya catat journal untuk sales. Sebab sales nanti you akan jual 300 unit. So 300 unit tu based on 97 ringgit 20 cents multiply by 300 units. Okay, alright. So your journal, kalau kamu baca soalan dari awal, tak ada beli apa-apa barang. Betul? So kalau awak ingat balik saya punya lukisan yang cantik hari tu, kita start daripada beli. Lepas beli kita terus pergi factory. So sekarang ni beli tak ada, so terus masuk dekat factory. So semua bahan mentah, labor dan manufacturing overhead akan dimasukkan ke dalam WIP. So I debit WIP, saya credit raw materials inventory, raw materials bukan direct material. Direct material itu dalam table sahaja. Bila journal kita guna nama ledger. Okay. Lepas tu your direct labor is actually salaries payable. Your manufacturing applied manufacturing overhead is manufacturing overhead saja. Tak ada perkataan applied kat sini sebab ramai yang akan buat nanti. This is wrong. Tak ada perkataan applied dekat situ. Sebab applied ke tak applied dia akan masuk rumah yang sama. Okay. So macam mana madam dapat figure? That's why saya suruh you buat table. Okay. So bila saya buat table, bila saya nak transfer pergi journal, this will be my total overall 32,400. That is WIP. So direct material ialah 7,300. Direct labor 9,274. MOH is 15,826. That's why I need the table. So that bila saya transfer, saya just ambil saja nilai tepi ni, saya bawa ke sini for my journal. Okay, so this is actually you nak tulis panjang-panjang macam ni pun boleh, ataupun to record work in process inventory pun boleh. To record work in process inventory. No short forms madam saja boleh guna short forms. You will still need to write in full. Work in process inventory. Okay, so sekarang apa yang jadi, semua bahan, semua your manufacturing cost dah masuk dalam kilang, dah diproses. Lepas tu barang pun dah siap. Bila dah siap, kita akan pindah pergi, that's why you belajar account, you kena pandai bercerita sikit. You dah siap, dia akan pindah pergi ke kilang, ke store atau gudang. Tapi sebelum you pindahkan dia ke finished goods, you kena declare dulu actual MOH. Sebab kerja dah siap kan? So bila kerja dah siap, baru boleh kira actual MOH. So apa actual MOH? Actual MOH, you refer back to the question. Okay, your actual MOH diberi dalam soalan ini tadi ialah 1,400 campur 15,000. Nampak This is your actual MOH. Okay, daripada 16,400 tu 40% ialah expenses payable, 60% ialah expired insurance, which is your prepaid insurance. Ada orang masih tak faham lagi macam mana nak catat untuk journal. Okay, I will show you that one. Alright, so now kita akan catat actual MOH. Okay, so madam akan debit. Okay, madam akan debit MOH. Madam akan credit expense payable. Madam akan credit prepaid insurance. Okay, ada orang tanya, madam, how do you actually catat apa yang nak dicatat di sebelah credit? Okay, it's actually easy kalau you faham konsep adjustment. Okay, contoh Kalau saya nak catat bayaran untuk rental, untuk belanja, belanja sewa contoh. So madam akan debit rental expense. This is paying cash Sebab nanti you ada jumpa soalan dia akan pay cash for MOH kan. Kita akan credit cash. Nampak So ini kalau saya catat bayaran cash untuk rental. So sekarang, I nak catat nilai ni dalam MOH. Dan bila kita catatkan actual MOH ke dalam journal, you hanya ambil catatan sebelah kredit saja.
So, yang ni tak ada. I ambil ni sajalah, credit cash. Sebab tu nanti bila awak nampak soalan yang ada paid cash, that means di sebelah kredit ni madam akan catat credit cash. So sama jugalah macam expense payable ni. Expense payable ni maksudnya ada belanja yang dah berlaku tapi belum bayar. So macam mana awak buat adjustment di topik 5 AA015? Kita debit expense, it should be expense something, right? And then kita credit expense payable. Ini untuk adjustment kan? So, kalau saya nak catat ambil yang sebelah kredit saja, that's why I ambil yang ini saja. Yang debit tak adalah sebab saya akan debitkan dia terus masuk ke MOH. So that's why untuk sebelah kredit tu I catat expense payable saja. Okay? Alright, sama lah macam insurance. Insurance pula madam macam mana? Insurance, bila you bayar, masa you buat insurance tu, bila you bayar kali pertama masa you buat pembayaran, sebab insurance ni you need to pay in advance before you are able to use the privilege. Okay? So bila kita beli insurance, kita akan debit prepaid insurance, kita credit cash. Betul? Ini insurance tak gerak lagi ya. Tapi dalam soalan ni selalunya dia akan tulis insurance has matured. Insurance has matured, that means insurance sudah digunakan. So bila dah digunakan, macam mana you buat catatan untuk adjustment dia dalam topik 5 hari tu? You akan debit insurance expense, you akan credit prepaid insurance. So bila saya masukkan nilai ini ke dalam MOH, I just take the credit part sahaja. Sebab tu you nampak bila saya apply, saya kira untuk actual MOH, saya hanya catat prepaid insurance because actually I am doing the adjustment here. Ini tak adalah sebab I dah masukkan dia dalam ni. Okay, so sama juga kalau kita buat depreciation. Depreciation expense, dia punya catatan debit depreciation expense, credit accumulated depreciation. So we just take the credit part of it. So nanti dalam the actual MOH, that will be debit manufacturing overhead, credit accumulated depreciation. Orang yang tak faham AA015, you memang tak nampak apa yang jadi dekat sini. Okay, so jangan barang yang lepas jangan dikenang sangat lah ya, especially for accounts. Sebab bila you tak kenang barang yang lepas, you memang tak faham apa barang yang berlaku sekarang ni. Okay, barang baik ke barang tak baik. Alright, so you really need to recall balik apa you belajar semester 1. Especially in accounts, it is actually related to one another. So tak boleh macam tak apalah itu semester 1. So I didn't do well in semester 1 sebab saya di rumah saya tak ambil tahu apa jadi. So bila sekarang memang tak tahu apa jadilah. Okay, alright. So now your actual, this is actual So now your actual MOH tadi madam campur 1,400 campur 15,000, I get 16,400. Okay, so this is the 40% from this and this is the 60% from this. I kena pecah sebab kalau saya tak tahu pecahan dia, saya tak boleh catat journal. You tak boleh meletakkan satu item tu as a whole, you need to be specific on the name of the ledger. Okay, so now dari kilang dah siap. Bila produk dah siap, dah kira actual MOH. Okay, alright, and you can see here, we don't have any specific date. That's why journal awak tak ada tarikh ya. Yang ni clear. Alright, so now barang dah siap, pindah ke kilang. Okay, so bila dia siap semua, maksudnya dia siap total lah 32,400, siap semua. So, kalau awak perhatikan dekat sini, dia tidak ada beginning WIP. Kalau dia ada beginning WIP, yang ini bukan 32,400, you kena plus dengan beginning WIP. Sama macam contoh dalam nota. Sebab dia masuk bersama-sama dengan kos yang, kenapa beginning WIP I tak catat dalam journal? Sebab beginning WIP tu ialah baki bulan lepas. Dah dicatatkan dalam journal bulan lepas. So bulan ni kita je sambung saja. Tapi in this question tak adalah. Okay, sebab tu dalam journal tak nampak, tapi bila kita transfer nilai dia ada. That's why you need to calculate the table.
Alright. Okay, so your finished goods tadi siap sepenuhnya. So dia akan keluar dari WIP. Ya. Bila dia keluar dari WIP, dia akan credit WIP. Dia akan debit finished goods. Masuk dalam store. Finished goods inventory. This is to record the finished goods cost. Okay, ataupun finished goods inventory. Okay, now saya dah letak dalam gudang and I nak jual. Tapi yang ini siap tadi 500 unit. When I am sending the items to the customer, saya hanya jual 300 unit saja. So how do I come out with this amount? Tadi awak dah kira kan, satu unit tu ialah RM64.80 from here. Okay, so harga cost yang keluar ialah 300 darab RM68.40. Okay, so RM64.80 times 300 is 19,940. Okay, untuk orang yang macam apa ni madam? Okay, untuk orang yang macam apa ni madam? Saya type lah untuk kamu. Okay, so here will be 32,400 divided by 500. Okay, multiply by 300. Sebab ini saja unit yang akan keluar untuk dijual. So, kita akan jual 19,440. Ini catatan untuk sales ya. Ini catat sales pada harga cost. Yang ni catat sales pada selling price. So, how much is my selling price? Just now you dah markup, you dapat RM97.20. So my selling price will be, sebab dia jual dalam cash tadi kan? So that will be RM97.20. Okay, multiply by 300 units. Kita jual 300 unit sahaja. So RM97.20 darab 300 ialah 29,160. Okay, alright. So do I need to show this one? Yang ni tak tunjuk pun tak apa sebab kita buat journal, betul? Bila you buat journal, actually you boleh terus banding lah. Okay, how do I get 574? Yang ni sebenarnya saya banding actual MOH dengan applied MOH. Okay, for the last journal, sebab dia kata catat journal for the related transaction kan? So ini ialah adjustment. So macam mana saya dapat adjustment? I go back here. So ini applied MOH 15,826. Ini actual MOH 16,400. So kita akan dapat under applied by RM574. So bila underapplied, that means you kena masukkan dia ke dalam cost of goods sold. So kita akan debit cost of goods sold 574. Kita akan credit manufacturing overhead. Okay, so this is to record under applied manufacturing overhead. Okay, alright. So ini untuk journal number 2. Okay, the last part of it, you are supposed to show the T accounts untuk WIP. Okay, T accounts WIP tak susah pun sebab dia tak ada beginning balance. So, you tak perlu tunjuk lah BF tu dekat mana. Tapi, apa yang kita masuk dekat sini? Ni, satu catatan sebab dia ada debit WIP. Yang ni satu catatan sebab dia ada credit WIP. So debit WIP you ada 3 item ni, credit WIP you ada 32,400. So that's why your balance CF is kosong. Kosong lah sebab semua kerja siap. All the 500 items yang dia buat untuk Z14 siap sepenuhnya. So tidak ada kerja yang masih dalam proses. That's why the balance CF for your account T will be 0 as well. Okay, so this is the WIP inventory T accounts. Okay, ada soalan nak tanya untuk nombor 2? Tak ada.
Faham lah tu. Okay. Nanti, Madam, kalau tiada tulis yang balance, kita biasa buat accounts kan? Bila kita buat accounts and kita buat closing, okay, sebab yang ni ialah asset. Okay, ini ialah account asset sebab ni inventory, right? So, bila kita buat closing untuk accounts, that means kita akan pindahkan baki. So, you need to show yang baki tu ialah kosong. Okay, memang cara kita tutup account macam tu. Kalau untuk expenses and revenue, kita pindah terus ke suci. Tapi kalau untuk asset and liability, you need to have the ending balance. That means the balance CF must be shown. Ini awak belajar kan dekat sekolah dulu? Cara-cara tutup account T? Okay, should be the same lah. Janganlah dekat matrix awak shortcut pula. Okay, Zayana? I'm sure the rest of you all pun ada juga yang macam tu. Okay, so this is for number 2. We go to number 3. Boleh ya? Boleh faham lah. Kalau tak faham, next week saya boleh detect. Sebab next week kita pergi kelas face to face kan? Okay, bila face to face lagi best, kita boleh panggil orang tulis dekat board. Without the question paper. Yes, Izzat. 1 minit. Apa yang 1 minit, Izzat? Pergi gosok gigi. Or you have anything to ask me? No. Tak apa. Okay, it's okay. Alright. Excuse me. Pagi-pagi ni sejuk pula. So ada orang yang masih bungkus dengan selimut. So harap-harapnya mata tu terbuka lah ya. Walaupun badan tu bungkus dengan selimut. Okay. Next. Number 3. Okay, your use number heard, dia produce t-shirt. Okay, according to customer spec. So customer spec ni ialah clue sudahlah. Yang ni maknanya kita guna specific orders, right? So ini ialah job order costing. Okay, so dia use job order costing, dia mention tak lepas tu. Lepas tu an overhead is absorbed based on machine hours. So dia mention dekat sini absorb, that means we are using normal costing system. Okay, so 1st December 2012, there are no opening balance for WIP. Okay, so WIP tak ada masalah. Alright, okay, so now the following are the budgeted information related to factory overhead. Okay, so yang ni dia bagi awak estimated value or the budgeted value sebab kita nak kira POR. Okay, so POR kita guna machine hours, so this will be your basis untuk costing system. Okay, alright. So kita ada 3 different orders. That means kita ada job CT51, SZ71 and SK57. Okay, tapi nanti bila kira costing untuk your use number heard, kita akan campur semua. Alright, so di bawah ni dia dah bagi kamu actual MOH. So maksudnya nanti bila saya dah plus 1 plus 2 plus 3, saya akan banding applied dia dengan 8,000. Okay, at the end of December 12, all jobs are completed. Semua kerja siap. So that means there won't be any ending WIP. Okay, tetapi out of these 3 jobs, CT51 and SZ71 was sold immediately for cash. Okay, so that means daripada WIP keluar ke finished goods, 3 keluar. Tapi bila daripada finished goods keluar ke COGS 2 job sahaja. 1 job lagi pending, belum jual lagi. So 2 job saja yang akan pergi COGS. Okay. So every booking is sold at 60% more than the cost price. So you need to find the cost price per product ataupun per job, and then you need to mark up the price to get the selling price untuk produk ini. Okay. Alright, so we need to calculate the POR. Okay, yang ni very easy. Okay, lepas tu kita akan calculate manufacturing overhead absorbed for each job and total. And then we are going to calculate the total cost for each job. Okay, so 2 dengan 3 ni is actually kita boleh combine dalam table terus. Okay, tak perlu nak asing. Bila you combine dalam table, memang kita tahu jawapan nombor 2 dengan nombor 3 tu, you just letak number di atas table tu saja. That will do. Okay, and then you need to calculate the manufacturing overhead, whether you're getting over applied atau under applied.
Lepas tu kita akan buat yang ni. Okay, so these are all calculations, tak ada journal. No journal at all. Okay, alright, so POR ialah RM5. Okay, so kita ambil tadi the estimated dibagi MOH is 23,500. We are using machine hours, so kita bahagi dengan 4,700. So POR kita dapat RM5 per machine hours. Okay, alright. So let's say saya tak buat ni. Boleh tak? Boleh. I tak buat nombor 2, boleh. Tak ada masalah. So nanti dekat jawapan saya akan letak nombor 2, nombor 3 pada table ini. So kalau jawapan you terus buat table ni, just letak number saja dekat tepi. Clear. So your markah untuk MOH kita kira dekat sini. Your markah untuk total cost kita kira di sini. Clear. You get all the marks full. Okay. Even though yang ni tak tunjuk. Tak ada masalah. Boleh faham ya? So that's why saya kata lebih baik awak guna table. Sebab dalam table tu actually you banyak benda dah boleh jawab serentak. You are not wasting your time. Especially for exam nanti memang awak kena buat sendiri table ni. Okay, the tables are not given. Okay, now I already have the total cost of 27,100. Okay, so the book unit, kalau kita tengok dia ada bagi unit So book unit tu kita ada 300, 250, 600. Okay, so you have 300, 250 plus 600. So that means item ni akan siap sebanyak 1,150 unit. Okay, so I am done with number 1, number 2 and number 3 in the table itself. Okay, so macam mana saya nak kira selling price? So this is answers for number 2 and number 3. Clear? Okay, so untuk nak kira the price for your selling price per unit, okay, sekejap. Oh, sorry. We are actually calculating. Dah. We are actually calculating the total cost for each job. Okay, yang ni done. Total cost for each job done. Okay, we are calculating the YSP, total manufacturing overhead. Okay, so total manufacturing overhead. So kita dah ada dah dekat tables ni. 9,000. Okay, so do I need to show? Perlu tak tunjuk? Tak perlu tunjuk apa campur apa already. Just stick that 9,000, bawa ke sini. This is your applied MOH. Your actual dia bagi dalam soalan tadi ialah 8,000. So kita dapat over applied by RM1,000. Okay, so done. Number 4. Okay, alright. And then the last part, you need to calculate the COGS and the sales revenue. Okay, sales revenue So kita kira, sebab dia tak minta per unit. So dia lebih senang sebenarnya. Okay, saya jual 2 job. CT51 and SZ71. So saya punya COGS campur sajalah dia punya cost. Tak perlu bahagi unit pun. No need. Okay, so job CT51, total cost dia tadi, you tengok dalam table Total cost dia tadi ialah 7,250 plus 6,000. That is actually COGS dah. Okay, so berapa sales dia? Sales dia will be 7,250 plus 6,000. Yang ni kita akan markup lah. Sebab dia akan markup nanti by the percent given just now was 60% kan? Okay, so kita akan darab dengan 160% lah to get the selling price. Okay, so your COGS ialah 13,250. So sales saya ialah 160% sebab kita naikkan harga tu 60% daripada harga cost. So harga cost ialah 100%. So selling price tu additional 60%. So kita akan darab dengan 160%. So you get the sales of 21,200. Madam, boleh tak darab dengan 60%? Boleh. Tapi kerja 2 kali lah. Sebab you akan ambil 13,250 multiply by 60%. Okay. So 13,250 times 60. Akan dapat 7,950. Jadi sales nanti kena campur pula.
132550 campur 7950. Okey. Sama juga, dapat 21,200. Alright. So might as well I darab terus dengan 160,000. So yang ni saya dah jawab untuk COGS dan saya dah jawab untuk sales sekali. Okay. Alright. Ada apa-apa nak tanya? Untuk soalan 3. Clear? Boleh? Okay. We go straight to number 4. Okay. Number 4 dia panjang sikit cerita. The first one dia bagi kamu ialah beginning balance ya. So bila saya buat table untuk costing nanti, make sure nilai ni masuk sekali dalam table. Sebab you ada beginning WIP. So beginning WIP and ending WIP is actually included in the costing table. Cuma untuk job order costing, normally we don't have the ending WIP lah, right? Okay, so now we have the direct materials and direct labor. Okay, so ni dia dah bagi maklumat untuk setiap job. And then dia bagi tahu manufacturing overhead is absorbed at a rate of 85%. So yang tu dia dah bagi kamu POR. Okay, so tak payah kira sendiri. Okay, and di bawah ni dia dah senaraikan actual MOH. So you ada indirect material, that is actually raw materials inventory. Depreciation of factory equipment, that is actually accumulated depreciation. Equipment rental, dia tulis equipment rental dalam bracket paid. That means that is cash. So yang masuk nanti dalam journal saya will be cash. And miscellaneous expense, payable, so belum bayar lagi. So kalau kita buat journal untuk adjustment, debit miscellaneous expense, credit miscellaneous payable. So nanti dalam awak punya journal will be miscellaneous payable. Okay, alright. So yang dari 4 job tu, 3 saja siap. So you ada ending inventory nantilah. So M14 siap, S28 siap, A23 siap. So one job will be pending, that will be your ending WIP. So nanti kalau kita buat ledger, ada baki. Kalau tak buat ledger, tak nampak lah. Alright. And then daripada 3 yang siap ni, 2 ni saja yang dijual. And dia bagi dekat sini, yang ini ialah sales kita, selling price. Okay, alright. So you need to calculate the total cost for each job. That means saya kena buat table. And then you kena prepare journal for the related. So that means I akan buat dari awal sampai habis. Okay, cuma dekat sini dia tak bagi tahu beli. So tak ada belian lah, terus masuk ke kilang. Right? Okay, so I nak kira jobs, I just terus buat table. And make sure ada beginning WIP dekat sini sebab it is given in your question. Okay. Tapi H20 tak ada. Alright. So DM, DL. Okay. Your MOH is based on direct labor hours. So yang ni kita dapat daripada 85% darab actual direct labor cost. Okay. That's where you get. Nanti dia tanya pula, Madam, kenapa tak arrow tu dekat DM? So saya tarik bawah sikit. Yeah. Okay, so this is actually 85% from direct labor cost. Okay, so that's how you get your applied. Okay, macam biasa saya cakap, kalau table you tak lengkap, tolong lengkapkan. Okay, and make sure setiap kali buatlah macam ni. Awak jawab soalan, you nak dapat markah yang tinggi. Kalau jawab soalan main-main, setakat dapat 5 markah saja, belajar matrik 10 bulan, lebih baik kita tanam pokok durian, nanti ada hasil. Okay, alright, so now your beginning WIP dah ada total, direct materials, direct labor, apply MOH. So ini the whole costing ya. Tapi bila kita catat untuk WIP, saya tak ambil 160,200. Okay, yang ni tolong dengar betul-betul. Bila saya catat untuk WIP, I tak ambil 160,200. Kenapa? Sebab ini termasuk beginning WIP. Sebab beginning WIP dah dicatat di journal sebelumnya. So nanti bila saya nak catat WIP, I kena tolak yang ni dengan 600
6,300 dulu. Baru saya boleh catat dalam WIP. Okay, alright. So now, catatan tak disebut bulan berapa. Okay, so that means tak ada tarikh. Clear? Okay, so dia tak ada beli, dia terus bawa masuk kilang. So debit work in process inventory, explanation omitted, tak ada explanation. So kita akan credit raw materials inventory, salaries payable, manufacturing overhead. Mana saya dapat 153,900 ni? 153,900 saya dapat daripada 160,200 tolak beginning WIP minus 6,300. Kenapa tak ambil terus total, madam? Sebab ini dah dicatat bulan lepas. So kita tak catat lagi. Okay. Lama tak melukis. Alright, clear? Okay. So now 153,900. So debit 153,900, credit all three. Okay, so bawa masuk semua barang dalam kilang, proses, siap. Dah siap, pindah pergi store. Sebelum pindah pergi store, barang dah siap proses, maksudnya saya dah boleh declare actual MOH. So declare dulu actual MOH. Apa yang kita declare? Tengok balik dalam soalan. Kita akan declare semua ni. So you campur ni 4, kita akan dapat debit 42,200. Okay, so 42,200 tu terdiri dari apa? Dia kata tadi indirect material. So indirect material is actually raw materials inventory. Dia masuk rumah yang sama. Cuma semasa kita catat dan asingkan dalam report, dia akan jadi direct material and indirect material. Tapi item tu from your raw materials inventory. You kena faham yang ni ya. Okay, jangan nak confuse teruk sangat lah. Jangan buat teruk. Alright, lepas tu depreciation saya bagi tahu tadi. Kita catat untuk actual MOH, you akan ambil catatan adjustment tu di sebelah kredit saja. So kalau depreciation, that means I akan ambil accumulated depreciation. Lepas tu rental tadi, okay, the equipment rental tadi paid. That means I akan ambil yang credit cash sahaja. Okay, lepas tu miscellaneous expense belum bayar. So saya akan ambil catatan sebelah kredit saja. That will be miscellaneous payable. Okay, so kita akan catat actual overhead di sini. Okay, this is actual 42,200. This is your applied. So dekat sini pun kamu dah nampak you punya applied lebih tinggi RM300 daripada your actual. So kalau lebih tinggi that means over applied. So nanti bila saya catat dekat bawah saya akan tolak daripada COGS. Okay, alright. So sekarang semua siap ke? No. Ini 4 kerja. Kan? And, okay. Yang siap, kalau you baca dalam soalan, yang siap hanya M14, S28, alamak. Tak ada orang tegur kan? Nampak sangat masih tidur. Okay, S28 and A23. Itu saja yang siap. Yang ni belum siap. So belum siap, dia tunggu lagi dalam kilang. So dah siap ialah 1, campur 2, campur 3. Okay, so 3 ni saja kita bawa keluar dari kilang pergi ke store. So yang gerak sini ialah M14 plus S28 plus A23. Sebab tu saya hanya pindahkan 117,375. Madam to S18. Yeah. S18. Tapi bawa S28. So that means soalan madam typo lah kan? Kan. Okay, thank you. Okay, yeah. Yes. So, okay, kita buat ketetapan lah ya. Kita betulkan balik semua soalan dari atas. So yang ni kita ambil 28 juga.
Mesti you heran kan kenapa atas ada 28, bawah tak ada 28. Sebenarnya dia sama je. Typo lah tu. Okay So ni pun 28. Ya? Okay. So betulkan semua jadi 28. Okay. So now dah siap 3. Pindah ke store. Okay. Daripada 3 yang siap ni, 2 saja saya jual. Apa yang saya jual? Saya jual M14 plus A23 saja. So daripada store, dia keluar dari finished goods, credit finished goods inventory, dia masuk ke COGS, debit COGS. So M14 plus A23 nilai akan jadi 84,330. Okay, so ini catat sales pada harga cost. Okay, berapa awak jual? Saya jual ikut table tadi. So table tadi kalau you tengok dalam soalan is 54,000 plus 106,700. So ini saya punya sales. So debit cash, yalah kan kita jual duit masuk. So debit cash, credit sales. So dua-dua ni is actually mencatat sales. Satu catat pada harga cost, satu catat pada selling price. Okay, so towards the end, that will be adjustment untuk kamu punya OH. Okay, so as I said earlier, dekat sini terlebih 300. Okay, so terlebih 300, that means saya akan keluarkan daripada COGS. That's why I credit COGS 300. I debit manufacturing overhead 300. This is actually to record your over applied MOH. Tapi since tak ada explanation, sebab tu kadang-kadang kita tengok pun kita tak faham. Apa yang kita catat kat bawah ni? Okay, that is actually the last chart, the last journal entry for this transaction. Sebab soalan hanya minta catatkan the related transaction. Okay, alright, and then for number 4, the final part of the question asks you to show the work in process account. So kita ada H tadi yang tak siap kan? So your balance tu mesti tally lah. So maksudnya WIP saya nanti ending dia mesti ada baki ini. Kalau tak ada baki ni maksudnya salah. And my beginning inventory mesti ada 6,300 ni as my beginning inventory in my ledger. Okay, so WIP ialah asset. So balance BF dia mesti ada 6,300. So kita masukkan tadi raw materials, salaries payable, manufacturing overhead. Okay, yang keluar hanya 3 job saja. So your ending balance tadi mesti sama dengan job H20. That will be your balance CF for your work in process inventory. This is for number 4. Okay, ada soalan nak tanya untuk soalan 4? Clear? Okay kah? Boleh? Okay, good. Alright. So now we go straight to number 5. Yang tak bercakap tu dia busy lah sama ada dia sedang bancuh Milo, cicah dengan roti, ataupun dia masih ditandas, telefon di atas katil, ataupun dia bungkus dengan selimut, telefon atas meja tengah charge. Okay Okay, number 5. Okay, number 5 kita ada 3 department, assembly, finishing and also 3 department, sorry. 2, assembly, finishing, lepas tu dia dah bagi total siap-siap. Okay, so ini ialah estimation. So yang ini saya hanya akan guna untuk POR. Lepas tu dekat bawah ni started and completed, dia indicated that means this is the actual data. Alright, so material requisition, that means yang ni kita punya direct material used. Okay, yang ni direct labor hours, direct labor cost, lepas tu ini direct labor hours. Alright, yang ini ialah your machine hours. Kenapa dia asing? Sebab dia tulis dekat sini, the company has been using plant wide, POR rate. Plant wide itu that means the whole factory lah.
is using POR based on direct labor hours. So assembly, finishing, dua-dua guna labor hours. So senanglah kira POR sekali saja untuk satu saja. Alright. Okay, a total of 2,000. So yang ni ialah finished goods units. Alright. So kita produce untuk job 1512. So bila dia bagi you specific job 1512, we know what you are doing actually is job order costing. Okay, so dia suruh kamu kira POR and then dia suruh calculate total cost and the cost per unit for one item untuk job 1512. Okay, lepas tu the second one, tadi kita guna direct labor hours, right? Okay, the second one tu dia tak ada kerja lah. Dia suruh kita buat kerja sendiri. Okay, dia suruh separate the departmental overhead rates based upon direct labor hours. Dia suruh asing pula. So dia suruh kita kira untuk assembly kita guna direct labor. Untuk finishing kita guna machine hours. So kita nak kira the same thing tapi with a different POR for each department. Okay. So ni dua-dua department guna POR yang sama. Yang ni kita ada dua POR untuk each department, one each. Okay. Alright. So ni ada table? No. Tak ada. Kira je. Okay. Tapi saya buat jugalah sebab saya nak tulis dia punya item dan saya nak tulis dia punya figures. Okay. So this is your POR for overall. Alright. So your direct material, okay, 18,000. Ambil terus daripada soalan ya. Direct labor cost 16,000. Okay. And then kita punya applied MOH sebab yang ni dia kata guna direct labor hours kan. So 3,000 ni Madam dapat daripada 1,700 campur 1,300 jam. So I dapat 3,000 hours. Okay, times 4 the POR. So I get my applied MOH of 46,000 ringgit. Okay, that is the total for everything. So soalan minta kira total cost dan unit cost. That means dalam table ni, ini total cost saya. Lepas tu unit produce ialah 2,000. So 46,000 divide by 2,000, cost per unit ialah 23,000. So saya dah selesai jawab soalan 1. Just in one table. Tak perlu pecah-pecah, kertas tak kotor, tak bersepah, jawapan pun senang nak baca and senang nak faham. I nampak macam ni terus bagi markah penuh. Okay, so ini untuk barakah. Using one POR only. Okay, the second one we are going to use a separate POR for each department. Okay, so kita kira dulu POR. Okay, so untuk direct labor hours is RM5, untuk machine hours is RM6.25. So kita masih guna table sama juga, tak ada masalah. So direct material saya sama, direct labor saya sama. MOH is 12,875. Madam kira terus kat sini ya. So untuk assembly jam buruh dia ialah 1,700. Jangan salah ambil figure. Ini ialah direct labor hours darab POR. Ini untuk finishing. Finishing saya guna machine hours 700. Ini ialah machine hours untuk assembly darab POR. So saya dapat 12,875. Total cost menjawab soalan is 46,875. Masih unit produce yang sama. Cuma beza dia cost per unit kali ni ialah RM23.44. So just now when you were using the same POR, your costing per unit is RM23. When we separated the POR into two different items according to the department, your cost per unit dia increase sikit kan, nampak ada beza. Dia jadi RM23.44. So I tak perlu nak kira asing dan campur kemudian, I just do it in one table. As long as you faham lah apa yang kamu kira. Okay, so this is for number 5. Seronoknya pagi hari cakap sorang-sorang. Okay, any question?
Ada apa-apa nak tanya? Tak ada? Okay. Tak ada, madam. Okay, clear. Alright, next number 6. Yay, nak habis dah. Okay. Soalan actually tak susah. Cuma topik 7 ni dia kena apa orang cakap strategize your answers lah. You kena susun jawapan dengan teratur. Lepas tu dia akan jadi sangat-sangat mudah. Siapa pula yang call saya WhatsApp video ni? Mesti tertekan kan? Sebab tu kalau sedang kelas, mata kena buka. Ni sambil tidur, sambil pegang telefon dan tercall madam. Siapa jugalah yang call saya ni? Siapa call madam tadi? Video call lagi? I can actually call you back. Macam-macam lah kamu ni kan? Okay. Okay, so number 6, we have 2 different jobs, 43 and 44. Okay, so apply MOH, Alhamdulillah, dia dah tolong kira. Okay, so yang ini untuk March 1. Okay, so during March, so we are doing this for the month of March. Okay, job 45 started, job 44 completed and delivered to the customer. Okay, job 43 was missing a part that was back ordered and would be completed in June. So sekarang ni job 43 saja yang siap, job 44 is still pending. Okay, lepas tu ini kan dia bagi tadi, ini balance. Clear? Okay. Yang di bawah ni ialah job untuk bulan March. So you have 3 different jobs, 43, 44, 45. Okay, so 43 is ongoing. 43 has completed. 43 was started. 44 was completed and delivered. Okay, 43 was missing. Okay, clear. 45, 44, 43, clear. Okay, so it is hired auto company policy to bill client at cost plus 40%. So ini sebenarnya dia nak suruh kita kira harga jual. Okay, so nak kira POR, hired auto company is using. Okay, sekarang ni MOH dia dah bagi. Sorry, applied MOH dia dah bagi. POR dia tak bagi. So kita reverse sajalah. Okay, so nak kira POR is actually your applied tu kan sebenarnya ialah POR darab actual basis kan. So actual basis saya tahu, applied pun sudah tahu. So you cross je lah, bahagi. Okay, so you get your POR. Okay, so that's why my POR here is 110 per machine hours. Okay, so we are going to calculate the applied OH for all the jobs. Okay, boleh tak jawapan nombor 2 combine dengan jawapan nombor 3? Boleh. So kalau yang ni you tak nak buat, clear? So just write the number here. So your OH is here. So di sini nanti we have a different separated marks for number 2 and the rest of the table sebab dia nak total kan will be calculated for marks untuk soalan number 3. Okay, alright. So now kita akan kira overhead applied. So kalau saya tak nak buat 2, saya terus buat table, clear. So my answers are all here in the table. Okay, alright. And then we are supposed to calculate the balance in work in process or March 31. Okay, kalau you baca soalan, dia kata macam tak ada suruh pun kira total cost. Tapi saya lebih suka awak terus buat total. Sebab dalam total ni saya boleh nampak semua dan semua nilai ada di situ. So my apply MOH ada dekat sini. So Roman 3, you are supposed to calculate the balance in work in process. Balance work in process ada 2 kerja, which is 43 and 44.
So 43 awak dah kira tadi, 43,160. 45 yang tak siap ialah 19,730. So saya boleh terus kira ending WIP. Okay, based on the table, just take out the figure dan masukkan dekat bawah. Okay, so yang ni madam dah jawab nombor 3. Okay, and number 4 dia suruh tanya what is the price of job 44. So job 44, cost dia 61,180. Kita akan markup 40%. Okay, so 61,180 multiply by 140%. So job 44 akan dijual pada harga 85,652. So all this figure I get from the table itself. So saya tak perlu do a separate calculations for my question. Okay, so that is for number 6. Ada apa-apa nak tanya untuk nombor 6? Clear? Okay. So I go straight to number 7. Okay, nombor 7 ni kena digest betul-betul lah sebab ayat je semua. Dia suka bercerita. Okay, 1 ada purchase. Okay, so bila ada purchase, kalau you buat journal, that means kena ada catatan journal untuk purchase of direct materials. So material will purchase on account. So this is on credit. This is accounts payable. Materials totaling 20,000 were requisition. Requisite ni maksudnya kita gunalah. Okay, direct material used. Okay, lepas tu direct labor payroll. Yang ini ialah awak punya direct labor. Actual MOH. Okay, dia bagi kamu actual MOH 28,000 and paid. So that means this is cash transaction. Okay, manufacturing overhead was charged to production at the rate of 11 ringgit per direct labor. This is actually to calculate your applied MOH. Okay, yang 11 ni ialah POR. Baca soalan betul-betul. Sometimes kamu baca soalan, you tak tahu apa jadi. You are expecting people to tell you how to start answering the question. Okay, number 6, completed unit. So maksudnya, yang masuk dekat kilang tadi, yang siap, transferred to finished goods, total dia ialah 52,000. Lepas tu, dari finished goods, gerak ke COGS, akan dijual pada harga kos 44. Okay, 44,000 itu ialah selling price, sales at cost price. Dia punya selling price ialah 145% from 44,000 tadi. Okay, so dia ada bagi beginning balance dekat sini untuk direct materials, work in process and finished goods. These are all your inventory balances. Okay, so kita nak buat journal entry and then kita nak calculate all this. Okay, so now I am going to start with my journal. Boleh ya start dengan journal? Boleh, tak ada masalah sebenarnya. Okay, yang ni ialah this is during March kan? Okay, so March 31st. Bulan ada dia dah bagi tahu. So it's actually March 31st lah. Okay. Tarikh terakhir dalam bulan March. Okay, so kita beli, this is maklumat 1. Okay, so saya beli on accounts, that mean debit the raw materials inventory 24,000. Credit accounts payable 24,000. Accounts payable with an S. Okay, untuk 24,000. Okay, yang ni dia tak suruh omit explanation. So that means kita kena catat to record purchase of materials, of raw materials actually. Okay, raw materials inventory. Right, ini nombor 1. Okay, nombor 2. You ada direct material 20,000. Okay, you ada direct labor 30,000. You ada applied manufacturing overhead 33. Madam, ada dapat 33 tu. Okay, manufacturing overhead is rate at 11,000 per direct labor hours. Direct labor hours tadi
Okay, macam mana saya dapat direct labor hours? Okay, I go back here. Banyak sangat conteng ni, nanti awak tak faham pula. Okay. Ini actual kan? Actual direct labor. Actual direct labor ni ialah hours times 10 ringgit. Okay? So your direct labor tu 30,000. Dia punya rate ialah 10 ringgit. So your direct labor hours ialah 3,000. Ini actual direct labor hours. So kalau saya nak cari applied, saya akan ambil 11 darab 3,000 jam. That's how I came out with the amount of 33,000. So yang tu saya cari dari sini. Okay, so jangan berharap berserah semua maklumat ada dekat situ. You need to digest the information. Okay, alright. So now saya dah tahu saya punya direct labor, direct material is 20,000, direct labor is 30,000, applied MOH is 33. So 20 plus 30 plus 33, semua kos ni masuk ke dalam kilang. So total ialah 83,000. So debit WIP 83. Even without the table, I still manage to do the journal. Okay, so now dia kata yang siap 52 saja. Okay, so sekarang ni kita dah masukkan barang dalam kilang, kita dah masukkan produk cost dalam kilang, kita proses, dah siap. Sebelum kita pindah dia ke store, kita kena declare dulu manufacturing overhead. And dia bagi tahu dekat situ, even though dia tak bagi tahu apa item, tapi dia mention all are paid by cash. So you don't need to worry nak cari apa nama ledger yang kena kena bergu dengan manufacturing overhead tu, no need. Kita bayar cash kan? So ini ialah your actual MOH. Okay? So this is your actual, this is your applied. Okay? So maknanya applied awak tadi dah over. So nanti ada adjustment dekat bawah. Okay? Alright, so now dah declare actual MOH. Kita hantar barang yang siap keluar dari kilang bawa ke store. So dia bagi tahu dalam soalan, dalam maklumat number 6, dia cakap the completed unit costing 52,000 were transferred to finished goods. That is very direct. So saya debit my finished goods inventory, the amount is 52,000. Dia keluar dari kilang, that means dia credit WIP 52,000. So ini yang siap. Okay, so from yang siap ni hanya jual 44,000 sahaja. So ini sales lah. Okay, so sales saya keluar daripada store, credit, finished goods inventory, dia masuk ke COGS. Nilai dia ialah 44. This is based on information number 7. This is based on information number 6. Okay, ini number 7 ni catat sales pada harga kos. You have another journal untuk sales, iaitu catat sales pada harga jual. Okay, and dia kata jual on accounts, right? At 145% more than the cost price. So, ini Madam dapat daripada 44,000 times 145%. That's how I come out with 63,800 ringgit. Ini ialah sales on account. Okay? Okay, yang final one here is my adjustment. So tadi, you go back to the journal above. Applied 33,000, actual 28,000. Okay, so kita ada over applied by 5,000 ringgit. Jadi adjustment dia over kan, so I kena buang daripada COGS. So saya akan credit COGS 5,000, saya akan debit manufacturing overhead 5,000.
Okay, so itu untuk journal number 6. Lepas tu dia suruh kira balance. Okay, so kira balance saja, dia tak minta accounting pun. Alright, so that is easy peasy lah. Okay, untuk raw materials, dalam soalan, dia bagi kamu balance 6,500. Lepas tu saya beli 24,000. Lepas tu saya guna 20,000. So, baki awal, campur belian, tolak apa yang kita guna. So, kita akan dapat balance CF lah. So, your balance CF untuk raw materials ialah 10,500. Ini balance CF. Okay. Alright. Kalau untuk WIP, balance dalam soalan 8,000. Lepas tu kita masukkan 3 item tadi. Kita masukkan direct materials, direct labor and applied manufacturing overhead. Lepas tu dari yang dekat kilang tu tak semua siap Yang siap hanya 52. So 52 ni keluar. So 8 plus 20 plus 30 plus 33 minus 52,000. So your CF untuk WIP ialah 39,000. Okay, even without the accounting pun you boleh kira lah. Tapi you need to list down the item as well. Just don't simply kira nombor je. Jangan 8,000 campur 20 campur 30. Saya tak tahu pun 8 tu apa, 20 tu apa, 30 tu apa, 33 tu apa. Okay, finish goods pun sama. Alright, kita ada beginning balance tadi dalam soalan. Lepas tu finish goods yang keluar dari kilang masuk ke store 52,000. Lepas tu yang kita jual tadi keluar daripada store 44. So kita tolak baki yang ada dekat store tinggal 15,000. Okay. Alright. So ini untuk finish goods inventory. Okay. Yang kat bawah ni just madam nak tunjuk your over applied MH tadilah. Alright. Yang ni tak tunjuk pun tak apa. Sebab kita boleh terus catat di journal. Okay. Alright. So selalu soalan tak akan suruh kira macam ni lah. This is just for your understanding saja. Okay, just kira saja. Tapi make sure pengiraan tu ada figure dan juga ada item sekali. Okay, just don't like do a mathematical ayat matematik biasa 8,000 campur 20,000 campur 33,000 campur 30,000 dapat berapa? No. Okay, that is actually wrong. Okay, sebab kita bukan nak figure saja, kita nak tahu apa item yang diambil kira untuk pengiraan. Okay, so that is for number 6. Sorry, was it number 6? Oh, sorry, that was number 7. Okay, now kita tengok number 8. Okay, number 8 awak kena buat job cost sheet yang table dalam nota tu. Okay, so job cost sheet kita receive order untuk 100 unit. Okay, this is your customer, Ukir X product from Pudujaya. Okay, price RM55 ni harga jual lah. Okay, order ni ialah kerja 300. So that will be the label in your job cost sheet. Okay, so ini your time ticket and this is your material requisition form. Alright, and then dekat bawah tu dia kata CSB applied manufacturing overhead on the basis of direct labor cost. The total manufacturing overhead cost is expected. So ini untuk kita kira POR nantilah. The 400,000 and the 250,000. This is for you to calculate the POR. Okay, so kita start 3 February. Kita habis siap 5 February. That will be included in your job cost sheet. Okay, madam terus tunjuk the job cost sheet. So you just ambil nilai tu, pindahkan saja based on the coding. Okay, so customer kamu Pudujaya, product Ukir X, job number kerja 300, date completed, completed February 3rd. Okay, clear. Sent February 5th. Okay, you started on 30th of January. Silap, madam tengok tadi. Okay, sebab kita start kerja 30 January, right? Okay, so direct material
tarikh 30 Januari tu, you just list down the code saja, PB43, PB54 and PB62 at the total. So ini your direct materials. Okay, direct labor ada 2 time ticket saja, TB18 and TB25. Lepas tu yang ni ialah POR. Okay, mana dapat 160% tu, you dapat daripada 400,000 divide by 250,000 times 100%. So dapatlah 160%. Okay, so dia punya actual hours is 820. Macam mana dapat actual hours of 620 tu, awak darablah sendiri ya dengan kerja yang dia bagi tu. Alright, okay, so your 30 hours, 12, this is labor ticket. Okay, alright, so now your direct material is 2220, direct labor cost is 120. Okay, this is direct labor cost, yang ni yang kita transfer kat sini tadi. Okay, and then your manufacturing overhead is 1312. So total cost ialah 4,352. Completed unit is 100. So total dia ialah RM43.52 for one item. So make sure dekat summary atas tu ada RM ya. Okay, so this is the full cost, job cost sheet untuk kerja 300. Okay, ada soalan nak tanya untuk job cost sheet? Penat dah, bateri dah weak dah. Okay, kalau tak ada, I go straight to number 9. Tak apa kalau tak faham, sebab nanti next week kita dah start face to face. Maybe I call out 1 or 2 people buat balik soalan ni dekat board without your answer paper lah kan. Sebab bila kita faham tu, kita tak perlu tengok balik jawapan kita. Kita boleh terus jawab je berdasarkan soalan. Okay. Perniagaan accounting A uses a job order costing. Okay. So yang ni purchase 99,700. Yang ni direct labor cost and direct materials. Ini ada 4 job yang berbeza, L01 until L04. Okay, dekat bawah ni dia bagi estimation. This is for you to calculate the POR. Dia guna direct labor cost as the basis. Okay, lepas tu ini cost incurred during the process. Other cost. That means this is your actual MOH. So you ada direct material, raw materials inventory, salaries payable. Yang ni kalau dia tak sebut apa-apa, that means semua payable. Your belanja, selalunya kita belanja dulu baru kita bayar. So this will be utilities payable, maintenance payable, accumulated depreciation and tax payable. Kecuali dia bagi tahu dekat situ dah dibayar, that will be cash. Kalau insurance, it will be prepaid insurance. The rest will be payable expenses. Okay? Alright, so job yang siap 1, 3, 4 saja. So yang ni akan stay dalam WIP. Okay, so kita kira POR. Determine the cost for each job. Just do the table and then buat journal. Okay. So POR saya 82.5%. Job total L01 27,266. Okay, kat sini madam tunjuk pengiraan. Tak tunjuk tak ada masalah. Just make sure you know how you get your figures from. So apply MOH ni is 82.5% ni darab lah dengan your basis tadi, your direct labor cost. Okay, so ini L02, L03, L04. Dalam soalan tak ada beginning WIP. So saya straight away do direct materials, direct labor and applied manufacturing overhead. Make sure every time it's applied, bukan actual. Okay, alright, next we are going to do the journal. You ada beli kan
daripada nombor 1 tu kita beli. So, debit raw materials inventory, credit accounts payable. Kita tak ada bulan dalam soalan. We just know it's the operation year of 2017, the first month of its operation. The first month kita tak tahu month apa. The first month untuk operation dia tak semestinya January. So tak ada tarikh. So I just put according to the number of the informations. Okay. So masukkan semua item ke dalam kilang untuk diproses. So saya transfer direct material, direct labor, MOH. So your WIP will be 104163. Boleh ambil direct? Boleh. Sebab dalam table ni tak ada beginning WIP. Kalau ada beginning WIP, kalau ada, kena tolak dulu baru boleh catat dalam journal. Okay, so debit 104163, credit raw materials, credit salaries payable, credit manufacturing overhead. Certain books dia tulis ni sebagai wages payable. Boleh. Tengok pada soalan lah. Sebab kilang ni it can be salaries, it can be wages. It doesn't matter actually. Alright. Okay, lepas tu dah siap. Sebelum awak pindahkan yang dah siap dari kilang pergi ke store, declare dulu actual MOH. So actual MOH based on maklumat nombor 4 tadi. So ada utilities payable, maintenance payable, accumulated depreciation. Saya tak boleh tulis nama asset, tak ada dalam soalan. So I just put accumulated depreciation, tax payable. You ada indirect materials, indirect labor. Saya tahu ada yang tulis Okay, baik awak mengaku. Mesti ada yang tulis dekat sini indirect materials, indirect labor. Salah. Indirect materials tu ialah item, tapi the ledger rumah dia ialah raw materials inventory and salaries payable. Okay, so make sure you get this right. So ini semua ialah your actual MOH. So actual 31,570. Applied ialah RM28,083. That means yang ini under applied, kurang. So nanti kita akan masukkan balik dalam COGS. Okay, yang siap 3 saja. So yang pergi store 1, 2, 3. Okay, so kita akan debit 27,266 plus 26,603 plus 27,185, you get the amount of 81,054. Walaupun masuk tadi banyak, which is 104,163, tapi tak semua keluar sebab 3 job saja yang siap. Satu lagi pending. Okay, so yang keluar hanya L01, L03 and L04. Okay, Madam silap ni. Yang ni 3 yang keluar. Alright. Okay, so now yang keluar daripada kilang masuk ke finish good is 81,054. Okay, lepas tu dia tak bagi tahu jual ke tak jual So saya tak ada catatan untuk sales. So bila tak ada catatan untuk sales, I straight away go to my adjusting entries for MOH. So my actual tadi ialah 31, my applied tadi ialah 28,083. My actual ialah 31,570. Okay, jadi saya akan dapat under applied by 3,487. Masukkan balik dalam COGS. So debit COGS, credit MOH. Okay, kalau you perasan, dia suruh buat journal, tapi dia tak suruh omit explanation kan? So ramailah orang tak bercakap dari tadi, so saya cakap seorang-seorang lah. Okay, to record. Okay, purchase of raw materials inventory. Okay, yang ini is to record
Work in process inventory. Kalau awak faham, awak tak payah hafal pun. You tahu apa yang berlaku dekat journal tu. Okay, yang ini to record actual MOH. Alright. Yang bawah ni kita nak to record finished goods inventory. Okay. Yang ini is to record under applied MOH. Okay, done. So we are done with number 9. Okay, ada soalan? Madam. Ya. Macam mana nak tahu yang salaries payable tu, like we have to write salaries payable, asal indirect labor ya salaries payable. You kena faham kan you bayar gaji, betul tak? Yes. Betul. Kalau bayar gaji, dia akan masuk dekat mana? Okay, awak kena faham. Okay, dia macam ni. That's why you kena faham topik 2. Okay. Ni ada masalah awak yang tak faham lagi ni. Okay, direct material. Contoh macam saya nak buat tepung. Saya nak buat tepung pula. Saya nak buat kek. Direct material, saya dah tahu dah kek saya tu berapa biji. Okay, let's say I nak buat 100 units. Lepas tu saya dah tahu dah satu kek tu ada berapa gram yang kita guna. So, I nak buat untuk Januari tu 100 unit kek. So, katakan 100 unit kek tu, setiap kek tu perlukan 300 grams. So, yang ini, I dah boleh kira dari awal. This is how you calculate your direct materials untuk assignment nanti. Okay, so saya dah tahu ini direct material. So, memang kita dah minta siap-siap. Tapi let's say semasa you buat tu, tiba-tiba kan macam saya pernah bagi contoh dulu, tiba-tiba tepung tu pecah, jatuh. So saya kena minta tepung baru. Tapi tepung tambahan yang you minta tu, that won't be your direct material anymore. Sebab benda tu berlaku selepas kita dah minta requisition from the inventory. Lagi satu, bukannya tiap-tiap kali yang awak buat kek, tepung tu akan jatuh dan pecah. So benda tu is unexpected. So bila unexpected, dia akan jadi indirect material, dia akan jadi MOH. Bukan tiap-tiap bulan pun ada tepung pecah ataupun tepung rosak. Okay, so benda tu automatically kalau dia indirect, dia akan masuk dalam MOH lah. Sama juga macam direct labor. Let's say, you perlu pekerja 10. Okay, lepas tu you dah tahu 10 orang ni you akan bayar RM RM12 1 jam. So saya dah boleh kira, this is direct labor. So ini akan masuk dekat salaries dia. Tiba-tiba dah kerja dah 10 orang, tiba-tiba 4 orang sakit. 4 orang sakit, gaji jalan Katakan gaji dia jalan juga. 4 orang sakit, tapi dia masih datang kerja lah. 4 orang sakit dia masih datang kerja, tapi dia tak sihat, so dia tak boleh kerja full. So I kena tambah lagi 2 orang. So saya plus 2. Ini pekerja part time. Saya tambah. I still bayar dia gaji. Tapi 2 orang ni tak akan jadi direct labor. Sebab dia bukannya tiap-tiap bulan saya akan ada 2 orang tambahan ni. Hanya berlaku dalam bulan ini sebab pekerja saya kurang sihat. So dia tak boleh perform 100%. So I tambah pekerja tambahan 2 orang. So these 2 orang akan jadi indirect labor. Indirect labor, dia still you bayar dia gaji, salaries. So kalau saya nak catat dalam ledger, dia still masuk dalam salaries account. Cuma daripada salaries tu, 10 saya bayar untuk direct labor. Lagi 2 bayar untuk indirect labor. That's why you need to understand. Macam mana benda tu tiba-tiba boleh jadi direct labor, macam mana benda tu boleh jadi indirect labor. Ini tak faham topik tu lah ni. So bila tak faham topik tu, dia melarat-larat sampai topik 7 and until now you are still asking me, how do I write salaries ke tak salaries? Faham tak apa yang Madam explain ni? Sebab nanti bila awak buat assignment pun you akan buat meripik-ripik macam ni juga. Okay? Kita punya raw material masih raw material. Cuma raw material yang kita dah kira dari awal, it's direct material. Yang tambahan beserta dengan benda-benda sampingan, contoh macam essence vanilla you buat kek kan? Essence vanilla, butter sikit, gula sikit, sikit-sikit, itu indirect material. Tapi tepung mungkin you ada tambahan tepung sebab katakan tepung tu jatuh ke rosak ke pecah ke,
you masih akan ambil tepung. It is still tepung. Tapi tepung yang kita ambil sebagai tambahan tu, that won't be direct material anymore. Sebab bukan tiap-tiap bulan you akan tambah tepung. Tepung tu memang fix untuk buat 100 biji kek. Itulah jumlah dia. Tapi mungkin dalam bulan Januari tu ada tepung yang rosak. So you kena ganti yang baru. Yang baru tu tambahan selepas production berjalan. That will be indirect material. Tolonglah faham betul-betul apa Madam explain dalam kelas. Ini masalah kamu. You never ask me. Lepas tu sampai sekarang masih tertanya-tanya. Kenapa direct material, indirect material? Kamu kena faham yang kita catat direct material, indirect material tu, itu ialah classification. Kita classify, kita asingkan dia ikut kumpulan. Tapi bila awak catat journal, you kena faham, kenapa saya catat journal? Sebab saya nak buat ledger. Kenapa saya nak buat ledger? Sebab saya nak buat statement. Bila saya nak buat statement, it's a fixed account. So bila it's a fixed account, that means nama tu nama khas yang awak belajar daripada sekolah menengah lagi. Kalau nama account tu ialah raw material inventory, sampai bila pun dia masih raw material inventory. Dia tak akan jadi direct material. Cuma dalam raw material tu ada direct material dan indirect material. Faham? Faham tak? Faham, faham madam. Saya tak marah you. I tak marah you. Sebab saya tahu ramai yang tenganga-nganga sebenarnya benda ni. Sampai sekarang pun masih tak faham apa direct material. Sebab tu bila awak buat journal, don't be surprised bila saya suruh hantar nanti, akan ada pelajar yang catat journal sebagai indirect material, direct material. Indirect labor, direct labor. Mesti ada. Okay, you kena faham classification tu apa, nama ledger tu apa. Bila saya catat ke journal, itu maksudnya saya guna nama khas untuk account tu. Kalau dia accounts payable lah. Saya tak boleh ubah jadi benda lain. Tapi dalam accounts payable tu ada beberapa orang yang berhutang. Yang kita hutang dengan dia, betul? Receivable pun sama. Dalam account tu ada beberapa orang saya hutang dengan saya. Sama juga macam direct material. Ya, direct material ialah tepung. Tapi ada tepung yang kita bawa keluar dari awal, so I dah tahu itu ialah my direct material. It's already been calculated prior. Lebih awal lagi saya dah boleh kira. Tapi kalau ada berlaku accident ke atau tambahan dan sebagainya, bahan mentah tu dikeluarkan semasa production berjalan, it's no longer direct material. Sebab benda tu tak jadi tiap-tiap kali kita buat production. So tambahan secara tiba-tiba dalam sesuatu bulan dalam production will be considered as MOH lah. So bila dia masuk MOH, dia tak bolehlah jadi direct material my dear. Dia akan jadi indirect material. Okay? Boleh sebab tu boleh madam. sebab tu kalau kelas pukul 8 bangun awal, basuh muka atau mandilah lebih baik. So bila kita mandi, otak kita pun segar. Okay, mana tahu malam tadi mimpi hantu kan. Jadi pagi ni masih lagi di awang-awangan. Alright. So please you tolong baca balik. Saya tak suka awak menghafal. This is, okay, kenapa benda ni berlaku? Benda ni berlaku sebab you menghafal. Setiap kali bila you nak buat journal, you kena hafal. So bila soalan tu twist sikit, awak dah tak boleh jawab. No, saya tak suruh you hafal. Bila kamu buat topik 7, you need to go with the flow. Kena faham. Okay, proses pertama kita buat apa? Beli bahan mentah. So macam mana catat beli bahan mentah? Kalau saya beli bahan mentah, maknanya bahan mentah saya bertambah. Bahan mentah ialah inventory. So inventory ialah aset. Kalau aset bertambah, kita debit, betul kan? So saya akan debit raw materials. Bila saya beli, saya berhutang. So bila berhutang, liability saya bertambah. Liability tu apa? Accounts payable. That's why saya credit accounts payable. That's why untuk belian tu saya debit raw materials, credit accounts payable. You tak faham AA01, you tak faham lah apa journal yang saya buat tadi. Lepas tu saya dah cakap kan, saya nak start proses barang dalam kilang. Bila proses barang dalam kilang, that means dalam kilang tu, proses nak mula, dia akan dipanggil sebagai work in process inventory. Dia masuk. Inventory is asset. So bila dia bertambah, kita akan debit. That's why debit work in process. Apa yang masuk dalam work in process tu? Dia akan keluar lah dari raw material keluar. Salaries payable keluar. Manufacturing overhead that which is your applied MOH keluar. That's why your raw materials,
salary tadi dengan your MOH tadi semua kredit. So itu proses barang dalam kilang. Lepas tu dah siap. Bila dah siap, dia dah tak duduk dalam kilang, dia keluar. So bila dia keluar dari WIP, dia akan jadi kredit WIP. Dia masuk mana? Dia masuk inventory finished goods. So masuk inventory finished goods is an inventory is an asset bertambah kita debit. That is why bila barang siap, you akan debit finished goods, you akan credit WIP. Kenapa credit WIP? Sebab benda tu dah tak ada dah dekat kilang, dia dah keluar. So bila dah keluar, kita credit lah. Dia masuk mana? Dia masuk store. So means dia masuk store, that means my finished goods inventory bertambah. That's why saya debit finished goods inventory. Sebab tu untuk journal ni, jangan hafal. Tapi faham, you need to know the flow. You ceritalah dekat diri sendiri semasa awak menulis tu. So it's easier for you to understand. Setiap kali dapat soalan pun kamu tahu inilah catatan dia. Kenapa you nak hafal, nak ambil buku tu, nak rendam dalam teh, lepas tu nak minum teh tu bagi kamu cepat ingat? No need. Kamu faham cerita je, kan? Macam kamu cerita dengan kawan, kalau kamu membawang, you bila cerita dengan kawan-kawan you dengan tangan-tangan sekali jalan, kan? So nampak lebih real lah. Kadang-kadang orang tu tak jatuh tangga sikit je, tapi bila awak cerita dengan kawan tu like, oh so dramatic, macam cerita Tamil tu. So kita pun nampak, kita pun dapat rasa macam kita yang seolah-olah jatuh tangga tu. Okay? So samalah macam account. Okay? Kita kena faham dan kita boleh cerita balik dekat diri kita sendiri, what's the process going on in the journals. So you know what is going on, so you faham and you don't need to memorize sebenarnya. Saya pun tak hafal sebenarnya journal ni, tapi kita, sebab tu saya lukis hari tu kan. Walaupun lukisan tu tak cantik, tapi kita nampak dia punya flow. That's why we call it cost flow untuk job order costing. Dia start dari beli, dia pergi bawa dekat kilang. Lepas tu dah siap dekat kilang, dia nak pergi simpan dekat store. Tapi sebab production dah siap, masa tu maknanya saya dah boleh kira actual MOH. So tengah-tengah tu ada pengiraan actual MOH. That means the journal sudah. So bila dah siap kira actual MOH, baru pindah dari kilang tu pergi store. So dia keluar dari WIP, masuk dekat finished goods. So stay dekat situ sampai orang beli. So bila ada orang beli, dia akan keluar dari store. So kita akan credit finished goods, dia akan masuk COGS lah. Kenapa masuk COGS? Sebab saya nak jual. Kenapa COGS? Sebab itu catatan jualan pada harga kos. Lepas tu nanti baru catat sales. Okay, anak-anak semua? Boleh ya? Okay, so untuk tutorial ni, saya belum suruh hantar lagi. Okay, you just like redo sebab saya tahu benda ni like tiba-tiba terkejut. Ada benda lagi yang still awak tak boleh digest. Okay, just go through the tutorials betul-betul, check balik and then re-watch the video, tengok balik nanti macam mana. Next week insyaAllah kalau kita ada face to face, Madam akan sambung lagi soalan di chapter 7. Okay, so nanti kalau ada face-to-face classes next week, you need to bring your tutorials sebab kita akan redo all the questions again. Bukanlah redo everything. Kita akan try to, kita ada main-main sikit lah, kita try and trace. Siapa yang betul-betul faham apa saya ajar dalam kelas, siapa yang meniru tutorial kawan sepanjang-panjang kita belajar. Okay, alright. So tak perlu hantar lagi ya topik 7 ni. I just need you to focus on your assignment. Draft 1 dah hantar, saya dah pulangkan balik, ada sedikit pembetalan, you need to do the corrections. And once you are done with the correction on draft 2, draft 1, you can proceed to draft 2. So minggu ni kita fokus on draft sajalah untuk PB. Sabtu ni ialah Sabtu berganti ya. Minggu ni ada kelas kan? Sabtu ialah hari ganti. Okay. Jadual hari Isnin. Alright. Nanti saya masukkan dalam grup memo tu. Okay. So that's all for today. Okay. Just keep the tutorial first. Make sure you don't lose it. Sebab next week face-to-face class we will be using the same jadual. Jadual baru next week lah. Jadual Sabtu ni saya rasa masih jadual lama. Okay, nanti apa-apa Madam akan inform lah. Alright, I'm sure you get the information from HGP as well. Okay, alright. Lepas ni saya bagi link untuk attendance. Can you please fill up the attendance for today?
Okay, all right. So that's all for today. Thank you so much. Thank you, madam. Madam. Thank you, madam. Madam. Thank you, Thank you, madam. Thank you, madam. madam. Thank Bye, you. madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you.